Bái añáre 727 ottú 4755 tiañ dhukái diyé. Gurúfor tiañ añáre di félaiye de falla. Ar uggúaye 1200 tiañ dhukái diyé. E 5760 tiañ ki añí onor íbar di félaiyum né? One añáre nombor diyó na, añí onor íbar mazé íbar transfer gorí di félai. Bái, en fúinno né, Háfizur Raháman loiyóre borak goródde tiañ, tiañ eggúa aiccé de tún adá adá tuáñre mari di félaiyum né, añí en hoódde fúinno né. Gurúp banaiyóre tiañ tuillé, honó gurúp bátor zimmadare hoón añáre tiañ diyón kiná? Añí honó gurúfor tiañ, añí Mahbubul Alom Minar zimma ó no loi, tran dibolla ó no zai. Yá, hoódde añáre tiañ no de. Tóile añára tiañ faiyum de hattún, añára tiañ. Assalamu alaikum warahmatullah. Onora zibá gurúp toiri goijjón, gurúfor admin Háfizur Rohman, Azirfara, Azirfara Háfizur Rohman bái, íbar átot modde onora bekkún tiañ don, íbar átottú añí loiyum. Íbar átottú añí loiyum, añí Mahbubul Alom Minar hoóidde. Háfizur Rahámanoré tiañ dile añí faiyum hoiyé, íte Háfizur Rahámane tiañ lak tiañ faiyé né, iín ki goijjé dé añára yián saiyum. Ji, ji, onora tiañ lak tiañ íba añára buzí faiyí, alhamdulillah. 1 lak tiañ faiyí, alhamdulillah. Assalamu alaikum. Háfizur Rohman bái e gurúfor zimmadar. Eçé manúic uggúaye añáre 727 ottú 4755 tiañ dhukái diyé. Gurúfor tiañ añáre di félaiye de falla. Ar uggúaye 1200 tiañ dhukái diyé. E 5760 tiañ ki añí onor íbar di félaiyum né? One añáre nombor diyó na, añí onor íbar mazé íbar transfer gorí di félai. Bái, en fúinno né, Háfizur Raháman loiyóre borak goródde tiañ, tiañ eggúa aiccé de tún adá adá tuáñre mari di félaiyum né, añí en hoódde fúinno né. Yá hoódde añáre honikka tiañ no de. Tóile añárar eziggín tiañ iín hoçé zabo de. Yárfore añí Nur Kamalor tiañ hodún faiyí yián só. Alaikum warahmatullah. Nur Kamal bái, tiañ aiccé, tiañ aiccé onor. 11,600 tiañ faiccí.